Mr Speaker, parey mon ti anonse dan diskour Bidze 2021 an Fevriye, e osi a plizyer repriz dan Lasanble e osi dan medya, lekonomi Sesel e sityasyon finans pei i kritik. Ler mon ti pran ansarz Minister Finans, nou nivo det ti'n fini ariv en nivo ki pa soutenab e kont Gouvernman ti'n preski zero. Enn bann lenpak sa pandemik COVID-19 lo nou lekonomi, se son lefe terib lo nou lendistri tourizm, kot reveni pei ti'n redwir par en gran kantite. Avek bann mezir pour siport saler dan sekter prive, bann depans lasante e bann depans sosyal in fer ki sa in ogmant depans Gouvernman e fer nou anrezistre en defisit fiskal rikord. Gouvernman ti pret larzan lo marse finansyel domestik pour kapab fer sa bann depans. Loan lo marse finansyel domestik i vreman ser. E sa in fer ki nou det ti sorti 62% nou GDP pour ariv preski 100% an Desanm 2020. Mr Speaker, pour 2021, bann mezir bidzeter ki'n ganny pran in ede pour redwir sa defisit fiskal. Desizyon pour reouver pei in fer ki nou'n kapab anmas plis reveni atraver taks, an vi ki aktivite ekonomik ki'n repran dousman, dousman. Reouvertir nou lekonomi in osi fer ki nou to lesanz in apresye en bon pe, sorti 22 roupi pour 1 dolar pour ariv preski 16 roupi 1 dolar. Sa i vedir ki lakantite ki nou dwa konpare avek nou GDP in desann pour ariv 84%. E la, mon a pran sa lokazyon pour dir avek bann marsan, pri komodite pa kapab zis monte ler pri dolar i monte. Me ler dolar i desann par preski 6 roupi, pri komodite pa desann. Sa pa byen ditou, Mr Speaker. Annou mazinen ki dan en kriz ekonomik, tou sekter i annan en rol pour zwe. Me kantmenm sa amelyorasyon, nou sityasyon i ankor kritik. Dapre bann prediksyon ki bann ekonomis Minister Finans e IMF in fer, nou det i ankor pa soutenab. E osi, dapre bann prediksyon, kantite larzan ki Gouvernman i bezwen pour fer marse pei ti pou nepli annan disi katriyenm kar sa lannen. Rezon pour sa, se ki parey nou ti anonse dan Bidze 2021, Gouvernman i ankor pe fer en defisit sibstansyel. Sa vedir i ankor pe depans plis ki i pe anmase. E abilite pour prete lo marse finansyer domestik in redwir akoz sa resours pa egziste la e son pri i tro o. Sa sityasyon i enn ki nou ti'n prevwar depi Desanm lannen pase, e sa akoz mon ti anonse ki Gouvernman ti'n apros IMF pour en progranm reform ekonomik avek son sipor finansyel. Me parey tou antite, ler i pret ou larzan, i met bann terms and conditions pour li pret ou. Mr Speaker, sa negosyasyon avek IMF in enn ki tre difisil, konplike e long. La, mon ti a kontan remersi sa tim zenn profesyonnel kot Minister Finans ek Labank Santral ki'n pandan plis ki 6 mwan, zot in sakrifye bokou, sirtou zot lavi personnel, pour fer sa bann travay, pour kapab ganny en progranm pour ede sov nou pei. Sesel e lepep Seselwa i dwa zot en gro mersi. E mwan, Mr Speaker, mon dir sa lekip zenn profesyonnel Seselwa, mersi bokou pour zot travay, ki si i ganny enplimante byen pour sov nou pei. Mr Speaker, les mwan eksplike akoz sa negosyasyon in enn ki tre long, difisil e konplike. Parey mon'n dir boner, sityasyon nou lekonomi e nou finans pa ti bon ditou. E bann mezir ki nou ti pou bezwen pran ti pou sever. Alors, sa Gouvernman ek sa lekip teknisyen in bezwen diskit en progranm ki nou pou kapab soutenir san fer tro bokou dimal a nou pep. Me osi donn konfor IMF e son bann partener ki nou serye pour anmenn nou finans e nou det lo en semen ki soutenab. Apre plizyer mwan diskisyon, nou'n fini ariv lo en lagreman avek staff IMF pour en progranm ki apel en Extended Fund Facility, EFF. I pa premye fwa ki nou antre lo enn sa progranm, me sel diferans i ki sa voyaz nou sityasyon i pli kritik. Mon'n deza dir oparavan e mon pou repet ankor, sityasyon ekonomik e finansyel pei an 2021 i bokou diferan avek 2008. Les mon koz en pe lo ki bann kondisyon ki nou bezwen agree lo la pour kapab ganny sipor IMF ek son bann partener. Premyerman, nou oblize etablir en defisit bidzeter maksimonm ki nou pou kapab fer e nou napa drwa depanse. E apre 2023, ki sirplis bidzeter minimonm ki nou pou bezwen fer. Sa i ava asire ki nou sityasyon det i revin lo en semen soutenab par 2026. Savedir, nou poursantaz det konpare avek GDP pou bezwen sorti 84% pour vin anba 70% par 2026. Sa i pou en task ase signifikan ler nou pran kont sityasyon ozordi. I annan de fason ki nou pou bezwen fer pour nou kapab ariv lo sa bann target. Enn, se redwir nou depans konsiderableman. E dezyenm, nou pou bezwen ogmant reveni par ogmant aktivite ekonomik e osi vin pli efikas lo koleksyon taks. Lo kote ogmant reveni, Gouvernman in fini anons son plan diversifikasyon ekonomik e sa in fini konmanse. Nou bezwen vin en destinasyon ki pli atiran pour envestiser. E la mon pe koz envestiser domestik ek etranze. I ankor tro difisil pour fer biznes Sesel. Minister Finans, an kolaborasyon avek Minister Lenvestisman, pe al etablir en forum ekonomik konzwentman avek sekter prive pour nou imedyatman konmans adres bann defi ki annan avek fer biznes Sesel. Gouvernman osi pe al akseler son zefor pour vin pli efikas dan koleksyon taks. I annan tro bokou biznes ki pa pe fer zot kontribisyon taks parey zot devret. Demars in fini konmanse pour ogmant kapasite SRC pour odit bann lakonpannyen. Bann Lalwa pe ganny amande pour asire ki bann defayans ki egziste i ganny eliminen. Kot Ladwann, i annan tro bokou reveni ki pa pe ganny anmase akoz i annan serten ki pa pe travay ek lentegrite. Sa osi pou bezwen ganny arete. Gouvernman pe travay lo tousala pour asire ki tou taks ki devret ganny kolekte, i ganny kolekte. In osi ler pour nou fer en evalyasyon lo nou rezim taks VAT. Kestyon ki nou pe demande, eski rezim VAT dan fason ki i marse ozordi i sa meyer pour nou pei? Avek led ki nou pou gannyen, nou pou fer en letid pour regarde si nou pou kontinyen avek en sistenm VAT, ouswa pou annan en lot sistenm pli senp parey ti annan avan, GST, ouswa en VAT pli senp. Dan sa bann mwan ki pe vini, sa evalyasyon pou ganny fer. Lo kote depans, i pou annan mwens resours finansyer akoz Gouvernman pou bezwen konmans pey sa bann det ki in pran. Me Gouvernman pou bezwen kontinyen delivre avek mwens resours finansyer. An dot mo, nou bezwen fer plis avek mwens. Servis piblik i bezwen vin pli efikas e pli prodiktiv. Gouvernman pou entansifye son zefor pour anmenn sa ki nou apel results-based management dan servis piblik. Ki savedir sa? Savedir Gouvernman, e la tou bann Minister, departman e lazans, pou bezwen annan en plan stratezik pour li ganny en Bidze. Nou nepli kapab prepar en Bidze san annan en stratezi. Pou bezwen annan sirveyans apropriye pour regarde ki sa resours finansyer ki'n ganny donnen pe ganny depanse byen e pe atenn son lobzektif. E i bezwen annan en bon performance management framework ki fer travayer sekter piblik etablir zot lobzektif e apre ganny evalye pour asire ki zot in atenn zot target. Sa sistenm evalyasyon ki la ozordi pa pe marse. E si nou anvi ki nou akonplir nou lobzektif, nou bezwen fer reform dan sekter piblik. Mr Speaker, ozordi nou bil saler dan sekter piblik i senpleman tro o. Avek reform 2008, nou ti sipoze annan en target kot saler total ki Gouvernman i peye dan servis piblik ti dwatet ant 7 a 8% nou GDP. Pour nou ariv tonm lo sa target, nou ti'n devret redwir groser servis piblik. Me sa travay ti zis lo komansman sa reform, akoz apre nou'n war en servis piblik in kontinyelman grosi e in ariv preski 13% nou GDP. Sa i senpleman pa soutenab. Savedir nou bezwen fer reform dan servis piblik. Avek reform, pou entrodwir plis teknolozi dan landrwa travay. Sa pou anmenn plis efikasite dan fonksyonnman Gouvernman, e avek sistenm results-based management, pou osi annan plis prodiktivite. A lonterm, nou bezwen redwir size public service. Me sa pa pou ganny fer imedyatman. Gouvernman i konsyan ki nou lekonomi pa ankor ariv a 100%. Alor, in negosye tre fortman avek IMF ki sa reform i ganny fer an staz. Savedir, ler nou lekonomi i agrandi e lanplwa i ganny kree dan sekter prive, servis piblik a son tour pou bezwen redwir son groser e bann travayer a ganny en lanplwa dan sekter prive. Sa pou ganny fer dan en fason annord. Mr Speaker, enn bann size ki lo latab pour plizyer letan se size Air Seychelles. E parey ti ekspekte, IMF in osi met en kondisyon ki Gouvernman i bezwen asire ki Air Seychelles pa vin en risk fiskal. Bann diferan analiz ki'n ganny fer ziska prezan i montre ki Air Seychelles, parey i ete la, pa pou soutenab. E det ki Air Seychelles i annan i en tro gro risk pour Gouvernman e taxpayers. Alors, enn bann kondisyon ki IMF in met devan se ki Gouvernman pou bezwen pran lapros ki pli efektiv pour redwir sa bann risk. Osi, IMF ek bann lezot partner pa pou donn larzan Gouvernman si Air Seychelles i kontinyen reste en risk lo Gouvernman. Zot a rapel ki an Zen, Gouvernman ti etablir en komite ki son bi prensipal se pour evalye tou laspe biznes ek finansyel Air Seychelles. Sa komite pe deza fer sa travay. Pour lemoman, sa ki mon kapab dir se ki tou opsyon i lo latab pour Gouvernman konsidere. E sa travay ava ganny submit avek Cabinet of Ministers an Septanm 2021. En lot landrwa ki pa soutenab, se nou pansyon e benefis retret, oubyen sa ki laplipar nou i apel sekirite sosyal. Si nou kontinyen lo sa menm laliny, mazorite nou popilasyon ozordi pa pou ganny en pansyon ler zot pran zot retret. Lo kote benefis retret oubyen sekirite sosyal, nou bezwen reform akoz nou poursantaz popilasyon ki pe viv pli lontan, bidze Gouvernman pa pou kapab vin soutenab. Enn bann premye aksyon se nou pou bezwen ogmant laz retret sorti 63 an pour vin 65 an. Sa ogmantasyon dan laz retret i en propozisyon ki'n la depi en bon pe letan. Me anmenmtan, nou annan plizyer formil ki nou ankor pe analize pour permet pran retret pli boner, me avek en poursantaz redwir lo pansyon. Lo kote benefis retret ouswa sekirite sosyal, Minister Finans i ankor pe travay lo en kad ki pou permet bann ki mwen fortinen pour benefisye avek benefis retret e bann ki reveni i pli o, e ler zot pran zot retret, zot a ganny zis en poursantaz sa benefis. Sa i a permet Gouvernman pour kontinyen siport bann ki pli bezwen e anmenmtan i ava osi permet ki bidze i vin soutenab. Mr Speaker, la ankor mon bezwen fer tre kler ki i pa form parti sa reform pour koup okenn benefis sosyal ki egziste konmela. Annefe, Gouvernman in donn son komitman pour depans en minimum lo bann social programs pour asire ki bann ki pli vilnerab i ganny kouver. Mr Speaker, i annan ankor plizyer bann mezir ki Minister Finans pou eksplike dan bann zour e semenn ki pe vini. Avek sa, mon ti a kontan lans en lapel avek tou Seselwa ki i enportan ki zot pran zot vaksen kont COVID-19. Nou lekonomi ek sityasyon finansyel nou pei pou selman kapab refer ler nou tou nou fer nou par pour redwir to lenfeksyon sa viris dan pei. Parey Minister Lasante in fer resorti, to lenfeksyon i ankor tro o, ki fer ki nou pei pe ganny mete lo bann lalis rouz par bann pei ki zot nou bann marse tradisyonnel touris. Nou pti pei Sesel pa kapab afford pour ganny mete lo sa bann lalis. Alors, tou Seselwa, silvouple, vin pran zot vaksen ki pou ed nou pei sorti pli vit dan sa kriz ekonomik e finansyel ki i ladan. Mr Speaker, mon osi fer en lapel avek bann dirizan dan pei pour siport sa progranm ki nou pe al ladan. Ozordi, i pa ler pour fer politik. Eleksyon pour an 2025, pou annan letan pour fer politik. Ozordi, Sesel i bezwen tou son zanfan pour ed li. Sa reform pou enpakte lo nou tou. Lo lot kote, si nou pa fer li, i pou osi enpakte ankor plis lo nou tou. I napa en letan dan nou listwar ki nesesit plis linite nasyonal ki ozordi. Se fitir nou pei e nou zanfan ki nou bezwen fer sir ki nou pei i sirviv sa kriz ki nou pei in tonm ladan. Sa desizyon ki nou pran ozordi pou determinen ki kalite Sesel nou pou war demen. Si nou pa pran aksyon la, nou pou pey lakonsekans demen. Pa zis nou, me nou zanfan. Savedir i tonm lo nou, sa zenerasyon ozordi, pour fer sa ki bezwen ganny fer, pour ki nou annan en meyer lavenir. Nou bezwen komans krwar dan fitir Sesel. Sakrifis ki nou fer ozordi, son rezilta nou pep pou war dan fitir. Seselwa, nou konsyan ki ankor enn fwa ou pe ganny demande pour fer sakrifis. Nou rekonnet e apresye sa zefor ki ou fer toultan. Mon oule asir ou ki sa Gouvernman pa ti pou'n zanmen vin demann avek ou pour fer ankor sakrifis si nou sitiasyon pa ti kritik. Sa Gouvernman in toultan promet ou ki i pou toultan vin koz laverite. Sanmenm sa ki mon pe dir avek ou, ki semen ki nou pe al pran e i enn ki pou dir e difisil, me nou napa swa. Nou'n war nou dan en sitiasyon ki zanmen nou'n war dan nou listwar. Alor, mon fer lapel avek tou Seselwa, annou pa fail nou pei Sesel e son zenerasyon ki pou vini demen. Mersi, Mr Speaker.